Gina Morgan ydw i, dwi'n gweithio yn yr ysgol addysg, a dwi yn diwtor TAR Uwchradd. Dwi'n gyfrifol am y cwrs Cymraeg fel pwnc, sef myfyrwyr sydd eisiau bod yn athrawon Cymraeg uwchradd, ond hefyd dwi'n cydlynu y llwybrau cyfrwng Cymraeg uwchradd. Mae llawer o fanteision amlwg iawn o ran hyfforddi neu dewis y llwybr cyfrwng Cymraeg TAR Uwchradd. Yn gyntaf o ran y ddarpariaeth Mhrifysgol a'r gefnogaeth. Byddwch chi'n cael llawer o help os ydych chi'n dewis y llwybr cyfrwng Cymraeg uwchradd. Ni'n gweithio yn galed iawn i sicrhau bod myfyrwyr yn y llwybrau cyfrwng Cymraeg yn cael llawer o gefnogaeth a llawer o help. Un o'r pethau penodol dyn ni'n gwneud o ran cefnogaeth ieithyddol yw dyn ni'n cynnal grwpiau gloywi, a mae pob myfyriwr yn y cwrs TAR Uwchradd yn cael 25 awr o gefnogaeth iaith. Rhan gyntaf o'r gefnogaeth wrth gwrs yw'r gloywi, ond hefyd dyn ni'n cynnig llawer o bethau eraill i gefnogi myfyrwyr cyfrwng Cymraeg. Yn gyntaf, bydd tiwtor personol gan bob myfyriwr cyfrwng Cymraeg, rhywun fel fi, dwi'n tiwtor personol i lawer o myfyrwyr cyfrwng Cymraeg, a rhan o fy swydd gyda hwnna wedyn yw edrych ar gynnydd myfyrwyr, ydyn nhw'n hapus, ydyn nhw'n ymdopi, trafod lles, trafod sut mae pethau'n mynd o ran gwaith prifysgol, trafod sut mae pethau'n mynd o ran yr ysgol, eto i sicrhau bod pobl yn ymdopi a bod pawb yn gallu gwneud cynnydd. Yn fy marn i, mae'r cwrs yn baratoi arbennig o dda i hyfforddi myfyrwyr yn barod i ddechrau eu swyddi cyntaf. Yn gyntaf o safbwynt y modiwlau prifysgol, wedyn byddwch chi'n cael mewnbwn pynciol, a dyna'r prif elfen yn y cwrs TAR Uwchradd wrth gwrs, achos bydd y myfyrwyr yn hyfforddi i fod yn athrawon pwnc. Ond hefyd, dyn ni'n edrych ar sgiliau ehangach myfyrwyr, dyn ni'n edrych ar sgiliau fel llythrennedd, rhifedd, cymwysydd digidol, ac wrth gwrs mae'r Gymraeg yn rhan o hynny. Felly, rhywbeth arall dyn ni'n cynnig fel rhan o'r cwrs yw 15 diwrnod fel diwrnodau mewn ysgolion arweiniol, lle ydych chi'n ffocysu ar y cwricwlwm newydd. A beth dyn ni'n gwneud yn y sector cyfrwng Cymraeg yw bod gyda ni clwstwr o 4 ysgol lle byddwch chi'n cylchdroi o gwmpas yr ysgolion yna yn cael diwrnod ar agweddau gwahanol o'r cwricwlwm newydd. A dyn ni'n ffindio bod y myfyrwyr wir yn elwa hynny, achos eto mae'n gyfle i gydweithio i siarad gyda myfyrwyr o'r holl ysgolion ac wedyn gweithio gyda arbenigwyr yn yr ysgol yna i drafod agweddau penodol o'r cwricwlwm. Yn y pen draw, nod y cwrs yw denu, hyfforddi ac wedyn gweld y myfyrwyr yn llwyddo ac yn olaf ennill eu swyddi cyntaf.